Baa bibôñôl bi niiga bés matehe més? Di nla kobol i buk ini le bibôñôl ni kal le hala a yé gwom ba ngwélél, gwom ba nsélél, gwom ba mbôñôl i ke bisu. Di nla kobol i buk le niiga ni kal le hala a yé i lôôs yi tole biniigana yak ngim bôt. Di nla kobol i buk ini le matehe ni kal le hala a yé ngap i hégda mam ma nlo, tehe wada ni nuu, ngui i tehe jam. Bibôñôl bi niiga bés matehe més ni i njel ini le bi nti bés yi i tehe pék i nwet bibôñôl, maôñg ma bibôñôl, nseñ i bibôñôl i ke bisu. Bibôñôl bi mboñ le boña wés a nsal, mis més ma nyibla, mahoñol ma nlo bés i ke bisu.